Bonjour et bienvenue sur cette séance d'hypnose qui aujourd'hui va traiter de l'anxiété et également du bruxisme. Je vous invite à vous installer dans un endroit confortable, à vous assurer de ne point être dérangé, et vous pourrez réécouter cette vidéo autant de fois qu'il vous sera nécessaire pour vous détendre et, comme je l'ai dit, donc pour soulager ces problèmes de bruxisme dont certaines personnes sont sujettes. Assurez-vous avant que ce bruxisme n'est pas lié à une cause physiologique. Et une fois cette vérification faite, vous pouvez donc écouter cette séance d'hypnose autant de fois qu'il vous sera nécessaire pour vous détendre et relâcher vos mâchoires la nuit. Voilà, je vous souhaite une belle séance. Je vous rappelle que je reçois du lundi au vendredi sur la commune de Bon-en-Chablais et que vous pouvez me joindre au 06 84 43 65 60. J'aimerais que vous commenciez simplement en appuyant votre dos très confortablement et en fermant les yeux. Appuyez votre dos de manière confortable en laissant simplement vos mains reposer sur vos cuisses ou sur les accoudoirs de votre fauteuil. Et en même temps que vous vous installez confortablement, ce sera une occasion pour vous de vous sentir encore plus confortable et de faire l'expérience d'un état hypnotique très facilement et très doucement et très confortablement. Et alors que vous appuyez votre dos, vous pouvez simplement commencer à remarquer les sensations et les impressions dans votre corps à l'instant. Remarquez simplement certaines de ces sensations, celles dont vous pouvez avoir conscience maintenant. Par exemple, vous pouvez peut-être vous rendre compte de la sensation de vos chaussures sous vos pieds, ou peut-être remarquez-vous les sensations dans vos mains alors qu'elles reposent là. Ou peut-être pourriez-vous vous rendre compte de la façon dont la chaise soutient votre corps. Et alors que vous continuez à m'écouter et à respirer facilement, confortablement, tranquillement, vous pouvez peut-être vous rendre compte des sensations alors que vous respirez et remarquez par exemple que les sensations sont différentes quand vous inspirez et quand vous soufflez. Remarquez en effet simplement ces sensations alors que vous inspirez et remplissez vos poumons. Et ensuite, remarquez les sensations de libération au moment où vous soufflez. Et maintenant, j'aimerais que vous vous concentriez particulièrement sur les sensations dans vos orteils et dans vos pieds. Laissez simplement tous les muscles et toutes les fibres de vos orteils et de vos pieds être très profondément relaxés. Peut-être même en vous représentant mentalement quelle image cela donne quand tous ces petits muscles et tissus se relaxent, mollement et profondément. Et vous autorisez ainsi à ressentir le genre de sensation que vous éprouvez quand vous enlevez une paire de chaussures trop serrées que vous avez portées longtemps.
Vous pouvez simplement laisser partir toute la tension de vos orteils et de vos pieds et sentir la relaxation se répandre. Maintenant, imaginez que ce confort et cette relaxation commencent à se répandre et à circuler comme une douce rivière de relaxation vers le haut en passant par vos chevilles et en parcourant vos mollets. Et vous laissez partir les tensions de vos mollets et vous leur permettez de se relaxer profondément et tranquillement et confortablement. Et lorsqu'il vous semble que ce confort s'est répandu jusqu'à vos genoux, vous pouvez continuer à répandre toute cette relaxation profondément. Je vous invite à laisser ce confort continuer à se répandre vers le haut, dans vos genoux et derrière vos genoux et au-delà de vos genoux, de vos cuisses, en laissant partir toutes les tensions dans vos cuisses. Peut-être pouvez-vous imaginer une fois encore à quoi cela pourrait bien ressembler pour tous ces gros muscles et ces tissus de devenir mous et relâchés et profondément relaxés. Peut-être remarquez-vous déjà cette impression de lourdeur confortable dans vos jambes alors qu'elles se laissent aller mollement et confortablement. Et lorsque vous remarquez cette impression de lourdeur dans vos jambes, je vous invite à continuer à laisser installer ce confort, s'écouler et se répandre vers le haut, à son rythme, à sa vitesse, dans la partie centrale de votre corps. Elle s'écoule dans votre bassin, dans votre abdomen, dans votre estomac. Puis à travers vos hanches et le bas de votre dos. Et laissez simplement ce confort profond, apaisant, se répandre centimètre par centimètre dans tout votre corps, en passant d'un groupe musculaire à un autre groupe musculaire, et peu à peu, progressivement se répandre dans votre poitrine, puis dans votre dos, entre vos omoplates et dans vos épaules. C'est bien. Laissez simplement toutes les tensions se relâcher et s'écouler au loin, comme si, d'une certaine manière, le simple fait de respirer augmentait votre confort, comme si, d'une certaine manière, chaque respiration que vous prenez drainait les tensions vers l'extérieur, hors de votre corps, vous emmenant plus profondément et plus profondément dans le confort à chacune de vos respirations. Et laissez ce confort s'écouler dans votre cou, puis votre gorge. Peut-être en imaginant une fois encore ce que cela représente pour toutes les petites fibres et tous les petits muscles de votre cou ou de votre gorge, de se relaxer profondément, doucement, confortablement, tranquillement. Laissez cette relaxation s'enfoncer profondément et elle peut progressivement remonter votre cou jusqu'à votre cuir chevelu et dans tout votre cuir chevelu comme si elle baignait votre tête avec
des vagues de confort, de relaxation. Et cette relaxation peut aussi descendre sur votre front et comme une douce vague sur tout votre visage, puis dans vos yeux, dans vos joues, dans votre bouche et vos mâchoires. Et il est bon parfois d'être détendu, n'est-ce pas? Laissez simplement partir toutes les tensions de votre visage, de votre bouche, de vos mâchoires, en laissant ces tissus et ces muscles s'affaisser, relâcher totalement et détendus. Et maintenant, laissez simplement ce confort s'écouler à nouveau vers le bas de votre cou et dans vos épaules, jusque dans vos bras. Et en laissant ce confort s'écouler vers le bas dans vos bras, par vos coudes, par vos poignets, dans vos mains et vos doigts, jusqu'au bout de vos doigts, en laissant partir toutes les tensions et crispations, en vous débarrassant de tout le stress dans tout votre corps, en laissant simplement votre corps se reposer, se relaxer. Et maintenant, je demande à ton inconscient de bien écouter les suggestions qui vont suivre, car il sait ce qui est bon pour toi. Ton inconscient a mis en place un procédé de protection lorsque tu t'endors, qui consiste à serrer les dents, à ressasser tout ce qui n'est plus utile sur ces choses qui t'ont stressé la journée ou ces anxiétés liées au futur. Mais ces choses entraînent des conséquences physiques. Ces serrements de mâchoire, ce système de protection n'est plus adapté, car ton conscient sait, lui, que c'est néfaste pour ta santé. Serrer les dents entraîne des douleurs, des gonflements de gencives, des choses très désagréables et qui aimeraient avoir des choses désagréables au quotidien. Aussi, je demande à ton inconscient de bien vouloir enregistrer les nouvelles données que je vais lui suggérer, car ton inconscient est là pour t'aider et il sait ce qui est bon pour toi. Et ce qui est bon pour toi est de te détendre, de relâcher ses mâchoires lorsque tu dors. Aussi, à chaque fois que tu sentiras tes dents se serrer l'une contre l'autre, ton inconscient t'aidera à te réveiller immédiatement, à sourire, à rire de toi, à prendre conscience de ce mécanisme totalement obsolète et à relâcher toutes tes parties articulaires de tes mâchoires, tous ces muscles, et à laisser un espace entre tes dents. Oui, ton inconscient mettra en place ce nouveau procédé. Tu riras de toi. Un petit outil pourra t'aider. Tu pourras mettre ta langue entre tes dents et cet espace est l'espace nécessaire pour avoir les mâchoires totalement relâchées. Tu te tourneras sur le côté et aussitôt tu te rendormiras profondément, totalement relâché. Et si le vieux mécanisme d'autoprotection venait à revenir, de nouveau, ton inconscient sera ce qui est bon pour toi, et ce qui est bon pour toi sera de te réveiller, d'observer, de rire de toi,
de relâcher cette mâchoire, de mettre ta langue entre tes dents pour avoir l'espace nécessaire pour avoir une mâchoire détendue et relâchée. Tu te tourneras de nouveau sur le côté et tu te réendormiras profondément, tranquillement, totalement relâché. Et ton inconscient qui sait ce qui est bon pour toi va intégrer ces nouvelles données dans ce GPS intérieur. Ce GPS intérieur qui est ton inconscient et qui sait qu'être relâché et dormir profondément est une chose naturelle. Et tu as en toi les ressources nécessaires pour mettre en place cette nouvelle technique de relaxation totale, totalement relâchée de sommeil profond. Maintenant, lorsque tu seras prêt et tu pourras revenir ici et maintenant, enrichi de toutes ces nouvelles instructions, toutes ces nouvelles suggestions, programmations, et ton inconscient sait lorsque ce sera le bon moment pour toi, peut-être dès à présent, dès demain, peu importe, pour mettre en pratique ces nouvelles instructions. Et je vais maintenant compter de 3 à 1. Et lorsque ce sera le bon moment pour toi, tu reviendras ici et maintenant. Et je dis le chiffre 3 et tu peux reprendre une respiration normale. Et je dis le chiffre 2 et ton énergie revient petit à petit. Et je dis le chiffre 1 et lorsque ce sera le bon moment pour toi, tu pourras réouvrir tranquillement les yeux et revenir ici et maintenant avec moi dans cette pièce.